Abamenyi b'ensemo ya Stage Migwa egotoka ime y'ebunge ya Kitutu Church South anene mono eward ya Kitutu Central banyaka bakoboka n'omondoko n'omoichano omonene rituko ria rero magega y'okonyora omonyaroka oyomo oyio ore omworokigwa bw'esukuru y'obobundi ya Kisii National Polytechnic gasiretie obogima bwaye ase chinchera chi'obotutukanu. Nigo abanyanyimbo korwa ase egetaseni gia Kitutu Central baika ase chinsemo echio na koira omobere oyio goika ase engendu chingaki obotuki bwachakigwe. Rituko rerero nigo abamenyi korwa ase ensemo ya Stage Miwa eyio egotoka ase ebunge ya Kitutu Church South ekaunti ya Kisii nigo baboka nomondoka eye magega y'omobere bw'omworokigwa bw'esukuru ya Kisii National Polytechnic gotoka ase enyomba yaye y'oboraro gakwete ase chinchera chi'obotutukanu. Koreng'ana nabarabwo nigo berera na goteba buna nigo omworokigwa oyo iga arorokanete ase esukuru rituko ria igoro, goika chinsa ikomi nemo ase aruete esukuru goikerana ase enyomba yaye y'oboraro. Jane, mimi ndo landlord wa Val. Val alitoka shuleni jana saa 11 nikamwona kama amepita hata tukusalimiana, akaingia kwa nyumba. Mimi nikajua tu ni mazoea yake, waga akiingia kwa nyumba waga atoke, anakaa tu kwa nyumba. Jina ni Angeline Lukungu, mwenye amekufa anaitwa Val. Tunafanya fashion design diploma. Mwenye amekufa amekuwa rafiki yangu dhati, and then tulikuwa na yeye jana shule, alikuwa vizuri, hakuonyesha dalili yoyote ya ugonjwa. Yeye shule vizuri, alafu mimi nika nikaenda nikaenda daraja kwa sababu kuna vitu ambavyo sikuwa navyo kwenye nyumba. Ase emambia rero ekero abasani baye abwo bagosoma nabarabwo batema komorigia ase okomoakera esimi ase atanyara kobogoria egento kiabairera barabwo goika ase enyomba eya y'oboraro ase banyora gakwete. Sasa asubuhi kama nimetoka nilikuwa naosha vyombo, nikasikia wasichana wanamuita kwa mlango, Val, Val, Val. Nikashindwa ni kelele gani imefika kwa mlango wa Val. Tulipoenda hapo kwa mlango wa Val, nikauliza kuna shida gani, wakasema kwamba Val hajafika shuleni. Sasa hatujui kama ako upande gani, maanake tunapiga simu yake na simu yake tukipiga haishikwi. Tukiangalia balbu yake tukaona kama inawaka. Asubuhi vile imefika, tumekuwa na class ya 7:30. Huyu msichana hachelewangi shule wala she doesn't miss any lesson. Even my friends wanaweza kuwa evident. Sasa tukawaambia pengine ako hapa ndani ama imefanyika vipi. Nikauliza mara mbili tena, hamjamuona shuleni ama pengine amesafiri? Wakasema akisafiri huwaga anatuambia. Sasa ndo tuka make decision kwamba tubomoe mlango, maanake tuliona balbu yake inawaka, tuka make decision tukaonisha hiyo kifuli, tuingie ndani tukapata kama Vale amenyoroka. Moja ya dirisha wakafungua hii ingine ya chini. Laitisho chenye tuliona hatutaweza sahau katika aushi yetu. Ase abanyanyimbo korwa ase egetaseni gia Kisii Central baika aroro na korusia omobere oyo na koyera ase enkendo ya Kisii Referral Hospital ase obotuki bwachakire rimorioka. Kingo ripoteria egetaseni bwanchete kianda gikomi kegetembe korwa ase ebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii nchenkuru kwa Nyakundi Gabriela.